tema perjolo dohono tu mata nomor 2 di bata ala di pertemuan pada dion nalaho mangarang-rangi dohot mangido panuturion yang mata biyang adat tarino di adat ni Batak nomor kuar si Jagaron. Jadi tersongod dia pe panuturion ni amata bidang adat tinggam mata payut-yut asaharu atus hita dia na hurang na hima tong tapahusor-husor di bagas rohatta saunari upasah ma dua mata narasumber mata bidang adat opo depen sialo buru ni rajai buru siya Utima mau lihat nih. Horas ma dihita puparanyo puta raja silai sabungan siwalo turpuk nama hojatu silala hina bolak. Horas. Hobar tu materi na dipasaknya mata prologer rekin ima si Jagaron. Adorang so masuk kita manang tupan orang ion aka ahado si Jagaronon dumenggam majolo tapat orang ahado artini si Jagaron secara harfiah si Jagaron doon didokon sanggul marata. Berarti si Jagaron on marharroambon sian hata jagar. Artinya asa dinggan, asa begak, asa uli. Itu. Jadi molo si Jagaron artinya asa tarida. Sasalak nong marujunggolo inon asa sangap, asa uli, asa dinggan. Ido perhatian ni hata si Jagarono nate. Nah, nabi ado si Jagarono aka isedo na berhak memakai si Jagaron. Dihabu amanami molo si Jagaronon on pataridahon sasahalak naung marujunggolu nau sarimatua manang saur matua mauli bulung nau marpahopu nah alarido dihamu akka amanami perlu berengota parpea ni si Jagaronon molo holan pahopu sian boru dope ya parpea ni si Jagaronon ima disabulah bilang si majujung ni si mangarudopi disabulah bilang berarti nggak tahu toh berarti holam marpahopu sian boru dope molo disabulah bilang nah molo marpahopu sian anak berarti disabulah siamun siat si majujung ni si mangarudopinon. Nah ima molo disabola siamun hati. Masih takas tamo to. Ale molo nunga marpahopu sian anak do marpahopu siap buru
parpea ni si jagaroni pasma di ujung ni marang di totonga marang pas di simba jujung ni si mangarudo piate ase takas taboto nah sido parpea nada sido sabola siamon sabola birang pas molo nunga maranak emar pohopus siap anak siap buru molon holan sian buru holan sian anak sitakas taboto sonodo lambang tadar molo tabere oh iya berarti holan siap buru sabola siamon si mangarudo pinon si majujung si mangarudo berarti holan sian anak melepas duit totonga berarti marpahopu sian anak do marpahopu sian buru ati amang ati nah alani ido kon sanggul marata niara teh dan sudi luat nen mangulahon adong niwa pamasaon si jagaronon ale pada mumna morona sian toba hulbung saya tongdo adong di patu para sona alana memang ido simbol ni hagabeon hajagaron ni na marujung ngoluinok tadana na marpahopo siang anak siap buru malah kalau siang anak nah kalau siap buru tadana na jagar di hajol mal uju di ngoluna ate nah alanido dihamu abang aka ahama na adong di ibagasan apao ima na mardahon aka simbol-simbol ni hagabeon di hajol mon nahian alani tuhahita saluhutna molohita mangadopi adong si jagaro si kodinggan do hatahonon ima guar-guar ni si jagaroninon na adong di apagi ate ase takas taboto omba simbolna omba simbolna omba simbolna sikon hatahoron dinon tadani ima hasang hapon ni na marujung ngolui alani emang diamu aka ahama hira-hira manang aka ahama isini apangon asa didokon sanggul marata artinya hijau dan gitu perjolo apang hatahono mapangon dan gitu ihatahono apang gitu kan isi mon dohot eme laus emeoman non gawe media asa boyen non di pajongjong aka isi ni apangon ate nah dapat jolo diisi mah dohot hariara saya tengok dah amang dah sada hariara manang barimi berarti nda hariara artinya simbol ni iarakon itu kan simbol ni iarakon di molo hariara saya takas tabo tu ate iyo simbol ni sakapon ni akayanakon na doinon ima hariara ima na perjolo ate jadi molo taberen don wangin hariara okan didokon mau hau parjuragatan Moredokon hau parjuragatanot hawon mangalean manfaat marang marguna tu akka halakna asing itu kan molo taberen hariara arong parbuena gudang doropi dong tuson ro dagiro mangalului si panganonna jadi akka hau parjuragatan mon artina mangalean hanguluan tu akka na asing itu istilahnya parjuragatan ate parjuragatan iya ima hariarao ima di simbolon na parjolo isino nade jala sikon hatahoron don
ditiki na pasahaton na patupahon si jagaron nino di mangajan terlebih kita molo hula-hula atahon de gitu Allah itu makkehinon paduahon ima arong istilahna sihilap kita dah kita sihilap iya dapat dua tahun nak kini kali hari hara padua tahun baringin ate Mulunang anong hari-hari baringin. dah tetap dok baringin manang mula bahasa Indonesia baringin dok deh na dua tahun sekonarong dok ate hari hara dok baringin jadi asing tu hari hara dok baringin itu artinya baringin on simbol buru, anak na buru, adong anak na buru. Mau nak kini ini hari hara anak na bawa ngamari anak kon molo baringin simbol ni buru. Itu sedong baringin adong hari hara adong baringin molo hari hara melambakon anak bawa molo baringin burua buruna tubuhna buru ate itu melambakon na dua ida baru na mangiut masuk maita Sili juang, ibu tahu apa sili juang? Iya. Nararai, di kuburan. Bukan naik kuburan ini. Kita punya nama. Iya, sili juang, ate. Gitu kan? Murah mangulur, artinya ya. Bola pe adong cabang dion, mangihutton, bola na itu tibu, dan gitu. Gejang-gejang don, dang marcabak ko saping on. Pitor-pitor do gijang masih lijuang ate ya biasanya di kuburan do ate gitu baru adong ba opo-opo molo opo-opo oma terkira bunga bakung marau ate gitu opo-opo rajari duhut-duhut Tunggu di tanah tandus iya kan jadi di dia pe di peakon mangulu tandus pe mangulu dari si dokot opo-opo manang Boy dok kononon terkira bunga bakung do, itu bunga bakung do kan? Iya, opo ina bergerun nih, do. Baru namang ihut ima masuk mas sanggar, Sanggar Polik iya, belum bangsa tua iya, dah, sanggar. Kalau bahasa Indonesia nih dok koma pimpinon, iya, pimpin, itu kalau bahasa Indonesia, iya pimpin. Itu sanggar neang kan itu neang itu iya baru ada apa sih sihilap ibu tahu apa sihilap sering dibeli ada bentuknya ya sihilap tersembunyi ada apa bentuk ni nombor kira sihilap ate agak merhilap di non kilat ate itu kutila jat lilin ni belga dengan sihilap itu ni baru masuk manusia tu pilo-pilo baru masuk pilo-pilo ya. Baru pawaluhom saya arong mana benon ima gabiri iya di bay gabiri doh pasiahon ima reteng ni manuk udah di sini mungkin ram sekali iya non ya teh sia pirani manuk itu kan ale hampir arong dosonon berbeda sada-sada luat molo iluaton dang pola mar adong gabirina isan adong gabirina isan dang pola pirani maruk isan adong pirani maruk tayarong de alai dan jadi persoalan ya teh alai tujuanna bahwa sudi isinya pangon on akka simbol-simbol ni hanguluan ni akka jolma do on ido ina gua pe si jagaron ate nah so dia na proses dion pas haton si jagaronon jala so dia non pangujung ina dong sai si ulaon ima nomor dudut tua
Tadua pet hatai alai mula pala kisah darion kita manorak patorakon manang manaringoti ima si jagaron artinya si jagaronon buha asa jagar jala isero na berhak dibayar si jagaron na matewharo na takas taboto imarakin na sari matua saur matua mulai bulu patah dahon nau marpahoppu jagar di hajol maon ido on amangate asi takas taboto jala dang sudi luat adong jalan wanginon molo mungkin ra di hitan di ulahon ali di perserakanon nunga godang nasumangulahon dang binoto alania marang naswarong biaka imana kiningani isini apangon manang na aka na asing dang pola takas binoto alem mulosongon iba mamereng tedani kalau mamereng si jagaroninon bahwa nunga jagar namuding inonate ngamar pahopo baik sian arak molo siap buah do sian buru do sian arak do siap buru ngatarida sian parpea ni si jagaroni ibara nabu di patorak kami amang taringot si jagaronon ate tungadong na hurang dasip panorang yang nami bui merhite-hite di nomor panuku kamu bui kita marsi tariasan songon na pamorahon pangatusyot tawi pertikero di pasata itu amo ya mau lihat emang itu yang ada bidang adat ya merpanukun mau Ya. kasih ya molo tini subi isini pangon ya dang dokeri orang Ya. di songon eme songon lau buhamon ariara buhamon Ya. buhamon dan itu Ya. dan jono di korang di sudi baru asa yang peon tulang tuh tu borusnya iya iya permainan sekarang ya baru akka tapongan ya to akka pona dohor akan gina lagi do iya jadi hatorangan yo ditong orang atus ibena ya jadi nakipung patorak kami sada-sadaon kan budi patorang ini ngai patorang kinson hariara okan simbol ni nau mariarak arak marak lagi do jala asa yana konnaino bui gabi perjuragatan tersongon hari-hari gabi hau perjuragatan mengalian parnguluan tu akhalak asing so ni nang baringin nang ido pangusadean tersongoni man non akka simbol-simbol ni non nunga adong bui man di patorak kami non di lek kami non tu bagian editor asa di seri ate ido songon sili juang asa pitor hugijang menang merdaka usia musim birang asa pas songon sifat-sifat indah tua-tua inon menang do sian bonana akan mengulawan akka adat menang manibil ido inon ate nian nggak piga-piga hal ini seron penguda cuma ladang pola terlalu tababagas gawe kurang atus sita ate alebu iman non di patorang tapar si ajare no merhite-hite no penorangin akaharo isi ni si jagaronon dang hal na biasa on ate hal-hal na biasa do sono nah bu iman non ete di patorang makabit titaka dia pakka partikian tersong ni ra oh ya arang be kenapa dua ho oh ya di Simangarudo di Ya. Sari Matua ya adong rudiba dang mangulau non boasa dang naso adong boasa dang diulah non dia do habe di son sementara Holland di patorang guru naking si jagaron jagar ni amate ditik nguluna ido kan ya jadi habe
sementara lawi ba ti sere-sere namasa tong do saring atua dang merdal. Iya. Tar songo dia mah. Ya. Da kiping we patora kami dari do dang sude luat mangulahon na songonon. Dari do tidak mangulahon akasi jagaronon. Malang mau misalnya di kita diulahon apa sahak di pangaratuan di perseraro dan diulahon dan itu adong piga-piga alasan nabui ni papungu marang nadapok ni ba sumber-sumber dan itu alasan na buasa dan dipatupa parjolo ngalut membuat akka bahan baku ni isi ni apa ni sada iya dapat dua hon buasa pe adong songoni aka si jagaros songoni au baga be aka bunga-bunga na adong naro ucapan selamat duka ini kan ini nuangin iman ini ada apa tuh luar tar adong inda berbau mistis inda ima halak na semangat tuh sih padahal nih adi kalau simbol idang arung ni sino berbau animisme do dinamisme sudah hadi batau na melambakkan ni nama teido ini gitu kan jadi di sodo perlu lihat tepan orangnya untuk akak noposo bahwa si jagaroni dang berbau mistisinon dang berbau berhalainon hola simbol inon dan gitu bahwa nau medingi sudah jagar secara hajol mahon odo panorangnya songonon tanggung jawab tamai pano matorakon tu akka generasi nama ngihut itu dasar misalnya alaniaha gudang alasan tak kini dan adong akka bahan baku nah bisa jadi ya lihat mau adong do niat masa tidak ada adong do kan dan gitu kan alam saya adong do partikian bersih semarang natur tiba-tiba monting sadari termasuk di kubur adong do martuluari biasa melonong asari matua melong matua paduahon kira berbau mistis indah dan gitu baga akka bunga-bunga naro ucapan-ucapan turut berbela songkawai indah kan padahalnya daun dan iyon dan gitu baru mesti seolah-olah adong son berbau animisme dinamisme sasitona daun holanda simbol di hajagar dewi ini budaya Batak ini budaya tak gitu. Melambakkan naung jagar namudinon itu kadang orang berbau mistis di sini kalau melimbang kode mau hariara indah melambang na naung marianakon beringin simbol ni Marlboro dah gitu do lana asing itu nuangin itu jadi nah salah kaprah dengan masalah salah menilai dan lebih dalam dipersiajari ahado makna ni si jagaroni. Saya ada alasan tang boy di amin itu nani emosional sanar kan lagi makan aduh ngetong jadi bertentangan mai sasitongna nido alasanna gawe gudang dan di pamasa be akasi jagaran padahal dia hola simbol luinon pada daun nau jagar nama rujung luin apa salahnya sih sebenarnya ate tasok di mana nabu ule arang dobe nasin abang udah apa keresa salah guru nami molo setiap pramoding na beda dari sini jagaran misalnya sari matua saur matua mau ligulung beda dulu isini apa udah sarupa do sari matua saur matua mau libulung sarupa harus dialai mangida luat nado nakin adong di luat a dan gitu adong beribai gabiri adong di bai di son bisa lebih dari marok abe di luat b dan adong songoni hola di do hola kearifan lokal do ya lenggo pada umumnya dasarnya sudi isini apa nginor sarupa harus di itu dan adong masing-masing nasari matua saur matua manang saur matua mau bulu saru baru sudah isi dia teh ima karena si jagar manang sanggul marata tidak arang dobe kira-kira
Basta mo ni guru nakingan ni dangan dangi patu pa mungkin dangan nama nuturi dangan na paingotor apalagi mo hitaw kan agak mall patu pau Iya. apa nama saya sempor apa ngisi kriser iba itu Ida udah kan iba itu. turis ya tabunan Tabunan jala audo hula-hula si tanggang do napatape otik kini kan. Nah, itu kan. Nah, itu. Jala kebetulan baru nama ulah narian naik kan. Madala do hehe hula-hula itu tuh. Itu. Akhirnya sari matu kan. udah bergen kamu Jala muse iyo loy hamu hasutori. Awak datang masalah nah hasutori datang naso. Makalo mohon, itu kan. Itu turi pimbolo dan ngolo si tuturan inon hasutori terlebih hasutori udah gitu dang maralo tuh habis dia mengudah enak ini kan ya oh dia paksa orota ale molo itu turi olo alana memang dang berbau mistis inon Holland simbol inon dah gitu masa daun gitu dia perlu dina udah nahin mbak takas lo tuh bersijagaran do jalan hehe tiki nomor dodot tua ya toh hehe hula-hula raja setanggang do papehon rasa di aku kini teh Oh itu nomor 2. itu terakhir gimana sahatan tak nah lihat kalau dia jauh dari luar iya tadi nama rate jadi okan kita laut tuh pangatusian sejagaran do dan cara dia do halawan ni parpea ni si jagaran non jala behado ujung na dan itu dan satu si tapi ita dua pe disimulasi ate ina barate abe ya ina ba arang dabe jadi gimana teh kalau kami misalnya naik ya si jagaran artinya asa jagar asa dinggan asa uli asa sangat berengon itu si jagaron pajagar khon mabain asa sangap mabain asa jagar asa uli asa tongam itu kan ise tongam ima namun dingin patah dahon nunga jagar ibara di panggolon jagar siar secara hajol maun dan itu takas molo pahopu sian anak do na adong dope ipek ko masih jaga rori di sabula siamun ni si majujung ni si mangaru dope ale mol hola si boru dope di sabula birang ni si majujung ni si mangaru dope ale molo nunga marpahopo siang arak marpahopo siang boru pas itu tonga si majujung ni si mangaru dope saya tak kasta moto ate jadi hola mamering Maloro kita marikir nama boding, dan gitu. Binereng perpek di si jagaroni nggak binoto. Nggak sama kabe. Ini. Jadi ala ninon, ala naon ulau nading gado, talema tu aka masukan tu aka na posot, generasi na mangiut bahwa unang ipamago si jagaroni. Holat na simbol do inon. Ate. Mau lihat ya mah di hamu aman nami teh marsangap patuhatah marsangap mau putara ya silai sambungan marsangap mana kita mau para no putara ya silai sambungan suatu turpuk nama rojaku silalai bolak horas mari kita horas iya